Olá, telespetadores, bem-vindo novamente ao meu programa Jornal Semanário, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Prezidente Repúblika promulga dekretu-lei atividade petrolífera, no mós Parlamentu Nasionál prontu halo alterasaun ba Lei Orsamentu Jerál Estadu 2019, bainhira Prezidente Repúblika veta. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo promulga dekretu-lei atividade petrolífera númeru 3/5 husi Parlamentu Nasionál. Hafoin Parlamentu Nasionál halo reapresiasaun ba alterasaun Lei Atividade Petrolíferu iha loron 10 fulan ne'e, ikus mai Prezidente Repúblika deside promulga iha loron 17 fulan ne'e. Deklarasaun ofisiál ne'ebé lee husi Xefe Kaza Sivíl Francisco Maria de Vasconcelos hatete, ho promulgasaun husi Prezidente Repúblika, dekretu Parlamentu Nasionál ne'e nakfila ba lei. Prezidente Repúblika haree fila fali dekretu ne'ebé Parlamentu konfirma, no katak la muda buat ida, molok haruka fila fali ba Prezidente Repúblika atu promulga. Nune'e, Prezidente Repúblika tenke promulga dekretu Parlamentu Nasionál númeru 3/5 iha loron 8 nia laran, hahú sura husi loron simu dekretu ne'e, tuir parte finál númeru 2 artigu 88 Konstituisaun Repúblika. Nune'e iha loron hanesan, deklarasaun ba imprensa ida-ne'e nian, Sua Exelénsia Prezidente Repúblika promulga dekretu Parlamentu Nasionál númeru 3/5 ne'ebé aprova primeira alterasaun ba Lei númeru 13/2005, 2 de setembro, kona-ba Lei Atividades Petrolíferas. Ho promulgasaun husi Prezidente Repúblika, dekretu Parlamentu Nasionál ne'e nakfila ba lei. Antes ne'e Prezidente Repúblika veta alterasaun lei refere, ho razaun atu evita polítika no regras investimentu labele asesivu demais, tanba de'it atividade sira inklui operasaun petrolíferas ne'ebé rekere investimentu direta husi Fundu Mina-Rai. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo konvoka reuniaun ho Konsellu Estadu hodi ko'alia kona-ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019. Maibé rezultadu husi reuniaun refere labele fó sai ba públiku, tanba konsidera segredu. Molok hala'o reuniaun Konsellu Estadu, Prezidente Repúblika rona ona entidade oioin nia hanoin kona-ba Orsamentu Jerál Estadu, husi Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu, organizasaun sosiedade sivíl, juristas, akadémiku, konfesaun relijioza, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Banku Sentrál Timor-Leste, husi loron 7 to'o loron 10 fulan ne'e. Konsellu Estadu nu'udar órgaun konsulta polítiku ba Prezidente Repúblika, hodi rona opiniaun sira relasiona ho asuntu nasionál, molok foti desizaun atu promulga ou veta Orsamentu Jerál Estadu tinan ne'e. Tanba ne'e, Prezidente Repúblika simu Lei Orsamentu Jerál Estadu 2019 ho montante biliaun 2.1 husi Parlamentu Nasionál, iha loron 24 fulan Dezembru tinan 2018. Prezidente Repúblika sei iha loron 30 atu estuda molok foti desizaun. Hafoin enkontru, asesór polítika Palásiu Prezidensiál, Gregório de Sousa hateten, rezultadu husi enkontru ne'e sei sai segredu Estadu, tanba ne'e labele fó sai ba públiku. Nia mós hakarak rona mós Konsellu de Estadu kona-ba sira-nia hanoin, sira-nia ideia ba Orsamentu Jerál Estadu 2019. Nune'e mak ohin Prezidente konvoka i rona husi konselleiru sira, sira-nia opiniaun kona-ba Orsamentu Jerál de Estadu. Rezultadu ne'e asuntu ida segredu, portantu, buat ne'ebé diskute Konsellu de Estadu labele sai ba liur. Tanba ne'e órgaun de konsulta Prezidente da Repúblika. Membru Konsellu Estadu sira-ne'e kompostu husi Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, eis-Prezidente Repúblika Kay Rala Xanana Gusmão, eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Prezidente Parlamentu Nasionál Araun Noé de Jesus da Costa Belo, Eduardo de Deus Barreto do Sae, Aurora Ximenes, José Cornélio Guterres, Arcângelo de Jesus Gouveia Leite, José dos Santos Naimori Bucar, ne'ebé eleitu husi Parlamentu Nasionál, no Oscar Lima, Faustinho Godinho Gonçalves da Costa, Alcino de Araújo Baris, Maria Dadi Soares Magno, no Laura Soares Abrantes, ne'ebé Prezidente Repúblika foti. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Parlamentu Nasionál prontu halo alterasaun ba Lei Orsamentu Jerál Estadu 2019, bainhira Prezidente Repúblika veta. Prezidente Parlamentu Nasionál Araun Noé hato'o asuntu ne'e iha Parlamentu Nasionál. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo promulga ona Dekretu-Lei Atividade Petrolíferu númeru 3/5 husi Parlamentu Nasionál. Ho promulgasaun ne'e fó dalan ba governu hodi foti osan ho montante dolar amerikanu millaun 650 husi Fundu Mina-Rai atu bele sosa asaun ConocoPhillips no Shell iha kampu Greater Sunrise. Kona-ba orsamentu atu sosa asaun ne'ebé antes ne'e governu prevee mós iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, Parlamentu Nasionál prontu atu halo alterasaun bainhira Xefe Estadu veta. Promulgasaun ba dekretu númeru 3/5 ba alterasaun ba Lei Atividades Petrolíferas, Prezidente promulga ona horisehik, haruka ona mai, i agora ami prepara haruka ba Jornál da Repúblika, para atu bele publika, nune'e bele tama em vigor. Tanba tuir ita-nia sistema, só tama em vigor kuandu publika iha Jornál da Repúblika. Ya, agora duni haruka, sira prepara dokumentus para haruka ba Jornál da Repúblika atu publika ohin. Nune'e para bele, governu bele ezekuta. Ya, ne'e iha dalan rua, ne'e. Kona-ba Orsamentu Jerál do Estadu 2019 nian, ne'ebé inklui 650 milhões para sosa saham ka husi Shell ho ConocoPhillips nian, inklui iha ne'ebá. Tanba ne'e mak orsamentu ne'e sa'e ba 2 bilhões e 126 milhões. Agora kabe ba Sua Exelénsia Prezidente Repúblika ninia desizaun. Se promulga orsamentu ho nafatin 650 milhões ne'e iha laran, ne'e mós la iha problema ida. Só ke númeru orsamentu ne'e mak elevadu, ho 2.1, mas osan ne'ebé bele ezekuta ne'e mak ida 1.4 e 83, 1 bilhão 482 milhões de dólares. Ida-ne'e mak bele ezekuta de'it. Ida 650 labele ezekuta tanba osan ne'e ba atividade sira seluk ne'ebé kobre tiha ona hosi alterasaun lei atividades petrolíferas nian, ho lei númeru, dekretu númeru 3/5. Agora, iha dalan ida seluk maka Sua Exelénsia Prezidente Repúblika sei bazeia ba ida-ne'e, veta haruka fali mai Parlamentu altera, ya, ami bele altera tiha, hasai tiha 650 ne'e husi Orsamentu Jerál Estadu, nune'e para bele hela loos de'it orsamentu ne'ebé ke ba atu gasta ba atividades governu nian durante tinan 2019. Antes ne'e xefe bankada CNRT Deputadu Duarte Nunes hateten posibilidade Xefe Estadu veta OJE 2019. Jimmy Fernandes, Ferdi Soares, GMN. Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão la iha tempu atu halo diálogu ho líder nasionál sira seluk, tanba prefere liu atu halo servisu ba povu. Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão deklara asuntu ne'e iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili, hafoin fila husi Abu Dhabi. Xanana la iha tempu atu halo diálogu ho líder nasionál sira seluk, tanba preokupa no prefere liu atu halo servisu ba povu, hodi hasai povu husi kiak no mukit. Xanana tenke hala'o misaun ida-ne'e tanba hetan konfiansa husi governu, hodi servisu atu hasai povu husi kiak. Ha'u la iha tempu atu diálogu, ha'u servisu. Ha'u servisu ba povu. Servisu ba povu ne'e lalika atu bá de'it iha parlamentu, atu lalika atu bá de'it iha governu. Governu fó konfiansa ha'u atu hala'o servisu boot ida, ha'u halo ida-ne'e. Ne'ebé, obrigadu barak. Antes ne'e Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo deklara katak dalan úniku atu solusiona impase polítiku rai-laran maka diálogu. Julito Ximenes, Dilma Suzete, GMN. Sekretáriu-Jerál Parlamentu Nasionál Adelino Afonso de Jesus asina akordu ho autoridade Hospital Manipal Malázia. Akordu ne'e atu fasilita deputadu no funsionáriu Parlamentu hodi halo tratamentu iha ospitál refere. Serimónia asinatura ne'e hala'o iha Parlamentu Nasionál, kuarta, loron 16 fulan ne'e. Hospital Manipal Malaysia reprezenta husi ninia manajer, Doutór Gaurav Rekhi, ho ekipa, no akordu ne'e ho durasaun tinan ida. Konteúdu husi akordu ne'e mak ospitál ne'e sei simu deputadu timoroan no mós funsionáriu Parlamentu Nasionál hodi hala'o tratamentu bainhira hetan refere husi Klínika no Hospital Nasionál Guido Valadares. Ba tinan a partir 2019 ba oin, Parlamentu iha planu para atu estabelese kontratu, memorandu de entendimentu ida entre Parlamentu Nasionál ho ospitál rua. Ospitál ida mak Manipal husi Malázia, ohin ami asina tiha ona memorandu de entendimentu, akordu de kooperasaun para atu bele atende, fó atendimentu, tratamentu de saúde ba deputadus ou funsionárius iha Parlamentu Nasionál, kazu iha Timor-Leste, iha ita-nia klínika sira, ita-nia ospitál sira iha ne'e, la iha ona posibilidades para atu bele fó atendimentu, tratamentu. Tuir planu iha semana oin Parlamentu Nasionál sei hala'o mós akordu ho Ospitál Siloam Indonézia ho konteúdu hanesan. Jimmy Fernandes, Lamberto da Silva, GMN. Parlamentu Nasionál lamenta publikasaun ajénsia Tatoli ne'ebé hateten katak Parlamentu Nasionál la konfia Ospitál Nasionál Guido Valadares. Parlamentu Nasionál lamenta ho publikasaun ne'ebé publika husi ajénsia Tatoli ne'ebé hatete Parlamentu Nasionál la konfia Ospitál Nasionál Guido Valadares. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Angelina Lopes Sarmento hateten, Parlamentu Nasionál la'ós lakon konfiansa ba Ospitál Nasionál Guido Valadares, liuliu ba médiku sira. Maibé karik iha Ospitál Nasionál Guido Valadares labele halo atendimentu ba moras ne'ebé enfrenta husi deputadu no funsionáriu sira, nune'e bele halo transferénsia ba ospitál rua ne'ebé Parlamentu halo ona akordu, hanesan Ospitál Manipal Malázia no Siloam Indonézia. Agora daudaun, Timor-Leste, liuliu Parlamentu Nasionál, halo akordu ida ho ospitál husi Malázia, no mós ospitál husi Indonézia, mak kontinua mantein ho Siloam. Ne'e objetivu ne'e atu fasilita de'it. Kuandu ba deputadu sira hetan moras grave, ne'ebé mak ita-nia ekipamentus la sufisiente ou ita-nia rekursus umanus la prontu atu responde, ita bele refere ba ospitál sira, transfere ba ospitál sira ne'ebé mak iha liu kapasidade de ekipamentus. Tanba ne'e maka la loos atu dehan katak lakon konfiansa, lae. Akordu sira ne'ebé mak Parlamentu halo la'ós akontese iha 2018. Ne'e lejizlatura dala hira liubá mós akordu sira-ne'e iha ona, akordu ho ospitál, ita-nia ospitál sira ne'ebé mak bele fó apoiu ba deputadu sira atu bele halo tratamentu ida ne'ebé di'ak ho materiais, ekipamentu sira ne'ebé mak mais sofistikadu, bazeia ba ne'ebé mak sira iha. Entaun, señór Sekretáriu-Jerál reprezenta Parlamentu Nasionál, halo ona akordu ho ospitál sira-ne'e para atu fasilita deputadu sira-ne'e. La signifika katak deputadu sira moras bá diretamente kedas ospitál ne'e, lae. Iha kritéria. Se moras ne'e mak grave tebetebes, mak lori ba ospitál maka la iha ekipamentus atu responde kedas, ne'e ospitál tenke halo refere fali ba ospitál sira ne'ebé mak ita iha ona akordu. Parlamentu Nasionál liuhusi Sekretáriu-Jerál asina akordu ne'e iha kuarta loron 16 fulan ne'e, ho manajer Ospitál Manipal Malázia, doutór Gaurav Rekhi, ho ekipa, no akordu ne'e ho durasaun tinan ida. Jimmy Fernandes, Ferdi Soares, GMN. Prezidente Parlamentu Nasionál Aaron hateten, akordu Parlamentu Nasionál ho Ospitál Manipal Malázia ilegál. Aaron sei orienta Sekretáriu-Jerál Parlamentu atu suspende kontratu refere. Aaron Noe konsidera akordu ne'ebé Sekretáriu-Jerál Parlamentu Nasionál Adelino Afonso de Jesus asina ho reprezentante Ospitál Manipal Malázia, doutór Gaurav Rekhi, ilegál, tanba la iha koñesimentu husi Prezidente Parlamentu Nasionál, no la liuhusi prosesu administrativu formál. Tanba ne'e, líder másimu segundu órgaun soberanu ne'e sei haruka Sekretáriu-Jerál atu suspende kontratu ne'e, hodi hein desizaun loloos tuir regras. Hanesan Prezidente Parlamentu ha'u la iha koñesimentu kona-ba asinatura ne'e. Tanba ha'u mós nein foi informadu. Tanba ne'e mak sé mak deklara asina ka sé mak sai ne'e bá husu ida ne'ebé ke responsabiliza ba. Parlamentu nia naran, mas tenke iha dokumentu ofisiál, depois mak ita bele asina. La'ós de'it tanba de'it ko'alia desizaun iha Konsellu Administrasaun, sein iha dokumentu ofisiál ida, ita konvida hodi ema mai asina, sein iha baze legál. Ha'u konsidera ilegál, tanba aktu ne'e sein liuhusi prosesu administrativu ida formál. Prepara ona surat iha ha'u asina para haruka suspende, hodi hein prosesu administrativu kompletu. Entretantu, Sekretáriu-Jerál Parlamentu Nasionál Adelino Afonso de Jesus asina akordu ho autoridade Ospitál Manipal Malázia iha kuarta loron 16 fulan ne'e. Akordu ho durasaun tinan ida ne'e atu Ospitál Manipal Malázia fasilita deputadu timoroan no mós funsionáriu Parlamentu Nasionál hodi hala'o tratamentu bainhira hetan refere husi klínika no Ospitál Nasionál Guido Valadares. Jimmy Fernandes, Ferdi Soares, GMN. Deputada bankada Fretilin, Antoninho Bianco, preokupa ho mákina fase raan ne'ebé la sufisiente atu atende pasiente fase raan iha Ospitál Nasionál Guido Valadares. Antonino hato'o preokupasaun ne'e durante plenária iha Parlamentu Nasionál, segunda loron 14 fulan ne'e. Deputadu ne'e husu ba Ministériu Saúde atu rezolve lalais problema ne'e iha tempu badak, tanba mákina refere importante tebes ba pasiente fase raan. Jadi sira ne'ebé ke sofre rins, fase raan, ba loron, semana, fulan. Ne'ebé, ne'e buat ida ke ita la presiza dada tempu atu rezolve imi-nia vida. Ne'ebé agora ha'u tenke foti, agora de'it fokus mak ne'e, se bele rezolve lalais mákina fase raan nian ne'e. Tanba agora ita-nia osan mós ha'u hanoin buat ne'e bele iha rezolve. Buat seluk-seluk ne'e ne'e prontu ita bele dehan, mas se ne'e minutu ida ka rua hotu ne'e ne'e, ema nia vida la iha ona. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak importante, ha'u hein katak aban ruma ka saida ne'e bele informasaun. Signifika ema sira-ne'e hakarak ita intervensaun diretamente sobre sira-nia nesesidade ne'ebé ke ha'u hanoin liu fali prioridade, prioridade sira ne'ebé ke ita baibain foti ne'e. Antes ne'e pasiente fase raan preokupa sistema atendimentu pesoál saúde fase raan ne'ebé atraza no prejudika liután pasiente sira-nia moras. Entretantu, hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Aniceto Barreto hateten, preokupasaun pasiente sira-ne'e pertinente, tanba ne'e Aniceto sei esforsu atu halo lalais prosesu transporta ekipamentus hemodiálise foun ne'e mai iha tempu badak. Celestina Teles, Lamberto da Silva, GMN. Sérgio Hornai eleitu ba Komisáriu Komisaun Antikorrupsaun liuhusi votasaun iha Parlamentu Nasionál ho votus a favór 42, kontra 13 no abstensaun rua. Hafoin kansela eleisaun ba dala ualu ikus mai iha tersa loron 15 fulan ne'e, liuhusi plenária Parlamentu Nasionál konsege hala'o eleisaun hodi hili Sérgio Hornai ba Komisáriu Antikorrupsaun. Hornai eleitu liuhusi pakote úniku hafoin membru deputadu halo votasaun iha plenária Parlamentu Nasionál ho votus a favór 42, kontra 13 no abstensaun rua. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Angelina Lopes Sarmento hateten, nomeasaun ba kandidatu komisáriu KAK iha kompeténsia governu no Parlamentu hala'o knaar mak halo eleisaun. Nomeasaun ho pose ne'e kompeténsia governu nian. Parlamentu halo nia knaar ida mak halo eleisaun, maibé kandidatu ne'e nia nomeasaun ne'e mai husi governu. Antes ne'e governu nomeia kandidatu na'in-rua hanesan Sérgio Hornai no Adérito António Tilman, maibé Adérito Tilman deside rezigna an ho razaun prosesu eleisaun ba komisáriu KAK kleur liu. Jimmy Fernandes, Ferdi Soares, GMN. Reuniaun estraordinária Konsellu Ministru aprova estensaun kontratu ho kompañia Eto no Sacom Energy hodi fornese kombustivel ba sentru elétrika Hera no Betano. Hafoin reuniaun, Ministru Obras Públikas Salvador Eugênio Soares dos Reis Pires hateten, kontratu entre kompañia Eto ho Sacom Energy ho governu sei remata iha fulan Marsu tinan ne'e. Tanba ne'e oitavu governu planeia ona atu loke konkursu foun ba kompañia sira, maibé relasiona ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, ne'ebé seidauk hetan promulgasaun husi Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Nune'e atu garante fornesimentu enerjia eletrisidade ba territóriu Timor laran, governu kontinua estende tan kontratu ho Eto no mós Sacom Energy, hodi hein promulgasaun Orsamentu Jerál Estadu tinan ne'e. Atu asegura kontinuasaun fornesimentu kombustivel ba sentru Hera ho Betano, ita presiza emenda kontratu, estende. No montante litru ne'ebé sira atu fornese durante Marsu. I ami ko'alia mós atu estende tan sira-nia kontratu, tanba atu loke konkursu foun, ita presiza iha kabimentu orsamentu. Iha Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé ita tau tiha ona, depois hein hela promulgasaun señór Prezidente nian. Atu nune'e ita bele loke ke tender foun. Entaun ami antisipa hela, normalmente tipu de kontratu ba atu halo prokurasaun ba kombustivel ba sentrál elétrika Hera no Betano nian, ne'e tama kategoria ICB, International Competitive Bidding Tender, i ne'e presiza 6 meses para atu halo preparasaun, ne'e prosesu para atu hetan fornesedór foun. Entaun, estensaun ba to'o setembru ne'ebé ami hato'o pedidu ba Konsellu Ministru para atu aprova, fó rezolusaun. Ida-ne'e atu fó tempu ba ami para prepara prosesu prokurasaun ba kontratu foun, atu hetan fornesedór foun iha setembru 2019. Tuir kalkulasaun Eletrisidade Timor-Leste katak, atu garante enerjia eletrisidade husi fulan Janeiru to'o fulan Setembru tinan 2019, kompañia ETO ho Sacom Energy sei fornese kombustivel litru millaun 65. Almeida dos Santos, Aniceto Leite, GMN. Reuniaun Konsellu Ministru segunda-feira ne'e aprova proposta rezolusaun governu atu kria Konsellu Interministeriál ba Protesaun Sivíl no Jestaun Dezastre Naturais. Proposta rezolusaun ne'e aprova relasiona ho dezastre naturais ne'ebé akontese iha munisípiu Baucau, Lospalos, Ermera, Suai no Viqueque, iha 2018, hodi rezulta uma-kain 400 hetan estragus, inklui fasilidade Estadu no mós rezulta ema balun tenke lakon nia vida. Tanba ne'e reuniaun traballu ne'ebé prezide husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ne'e ko'alia kona-ba estabelese sistema resposta mitigasaun no prevensaun ba dezastre naturais iha Timor-Leste. Aleinde ne'e mós ko'alia kona-ba órgaun koordenasaun nasionál no servisu administrasaun públika ba prevensaun riskus koletivus ba situasaun asidente grave no forma atendimentu efeitu proteje no sokorrus ba perigu bainhira iha situasaun emerjénsia. Konsellu Ministru mós ohin aprova estabelesimentu Konsellu Interministeriál ida, ne'ebé maka lidera husi Señór Primeiru-Ministru, liu haree ba iha protesaun sivíl, haree ba dezastres naturais sira. Se ita-boot sira lembra, foin lalais ne'e dezastres naturais balu ke akontese liuliu iha parte leste do país. I ita tenke, tanba ida-ne'e tenke governu, tenke ezekutivu, tenke iha mekanizmu di'ak liu atu responde ho lalais kedan wainhira dezastre sira-ne'e mosu para bele atua no garante integridade bens i umana ita-nia sidadaun sira-nian. Tanba ne'e maka harii tiha ona Konsellu Interministeriál. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Alexandre Xavier de Araújo hateten, governu liuhusi Konsellu Interministeriál preparadu ona atu fó asisténsia umanitáriu ba komunidade sira ne'ebé afetadu dezastre naturais. Para dadus sira ne'ebé maka atu iha intervensaun pontuál, no mós iha rekuperasaun nian dadus sira ne'ebé maka aban-bainrua atu hadi'a fila fali uma. Ohin ne'e hamutuk ho Prezidente Autoridade Munisípiu na'in-tolu, hosi Baucau, Viqueque ho Lospalos, atu nune'e haree kona-ba dezastre ne'ebé mak afeta dezde dezembru 2018. Entretantu, Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, António Augusto Guterres, informa, uma-kain 40 mak hetan ona apoiu emerjénsia husi governu. Atu informa kona-ba akontesimentu dia 26 mai to'o fulan Janeiru nian, kona-ba dezastre naturais. Ne'ebé konsege ona rekolla dadus 553, i tama ona ba verifikasaun 320, 333. I apoiu ona 40 e tal ba apoiu emerjénsia nian. I kontinua agora daudaun ekipa dezastre naturais munisipál nian kontinua atende ba apoiu emerjénsia nian. Marka prezensa iha reuniaun traballu estabelesimentu sistema proposta prevensaun dezastre naturais iha Timor-Leste ne'e, partisipa husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Ministériu Edukasaun, Ministériu Estatál, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl no Autoridade Munisípiu Baucau, Lospalos, Viqueque no entidade balun. Almeida dos Santos, Aniceto Leite, GMN. Ministru Obras Públikas rekoñese inundasaun kontinua akontese iha kapitál Dili, tanba la iha manutensaun ba drenajen iha Dili laran. Ministru Obras Públikas Salvador Eugênio Soares dos Reis Pires hato'o asuntu ne'e hafoin partisipa serimónia tomada de pose Prezidente foun RTTLEP, sesta, loron 18 fulan ne'e iha Palásiu Governu. Salvador informa atu rezolve problema inundasaun iha kapitál Dili laran, oras ne'e Ministériu Obras Públikas halo ona kontratu ho kompañia ida hodi halo manutensaun ba drenajen iha sidade Dili laran. Maibé ekipa tékniku sira sei hala'o verifikasaun dokumentu hodi preenxe rekizitus hafoin Ministru Obras Públikas Salvador asina. Orsamentu Jerál Estadu 2018 ne'e, Ami loke tender para atu halo manutensaun ba drenajen sira-ne'e. I tender sira-ne'e, felizmente, ita hetan ona manán-na'in. I ha'u la fiksa kompañia nia naran. Terus, agora daudaun ne'e, nia kontratu mai iha ministru nia fatin. Ita-nia legál sira, ita-nia ekipa tékniku sira halo hela due diligence, verifikasaun ba kontratu ne'e. Iha tempu badak, se buat hotu preenxe rekizitus, regras, buat hotu loos, la iha fallansu iha dokumentu sira-ne'e, ministru asina, i kompañia manán-na'in ne'e bele mobiliza nia ekipamentus para halo manutensaun ba iha drenajen iha Dili laran. Antes ne'e iha kinta lokraik, loron 17 fulan ne'e, akontese udan boot iha kapitál Dili, hodi hamosu inundasaun iha fatin hotu-hotu, tanba bee-dalan la iha. Almeida dos Santos, Aniceto Leite, GMN. Polísia Xina detein tan traballadór ilegál feto timoroan na'in-lima iha Xina. Hafoin kaptura traballadór ilegál na'in-ualu iha fulan ida-ne'e nia laran, polísia Xina detein tan feto timoroan na'in-lima ne'ebé mós servisu ilegál iha Xina. Feto timoroan na'in-lima oras ne'e daudaun iha ona kuarantina Xina, hodi loke prosesu investigasaun. No adidu migrasaun Timor-Leste iha Xina kontinua akompaña prosesu ne'e. Diretór Jerál Migrasaun Superintendente Asistente Boavida Ribeiro hateten, timoroan na'in-lima ne'e seidauk bele haruka fila mai Timor, tanba polísia Xina sei kontinua buka tuir sira seluk atu deporta dala ida. Agora daudaun, autoridade Xina ho ita-nia governu, liuhusi ita-nia embaixada iha Xina, iha Beijing, halo namanas koordenasaun, oinsá atu bele buka hetan hotu-hotu para sira bele fila fali mai iha ita-nia rai, no bele haree prosesu ida kredivel ba sira, prosesu ida dignu ba sira, atu bele haree iha futuru. Antes ne'e, Diretór Jerál Migrasaun ne'e informa katak timoroan sira ne'ebé bá servisu ilegál iha Xina hamutuk 34, ne'ebé sai husi Timor iha fulan Setembru no Novembru tinan 2018. Husi 34 ne'e, deporta ona ema na'in-hitu iha fulan Dezembru tinan 2018. Enkuantu na'in-lima seluk hamutuk ho autór prinsipál detein ona iha polísia Xina. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Dadus veteranus ne'ebé reziste iha tinan 2009 sai prioridade Sekretáriu Estadu Asuntus Kombatente Libertasaun Nasionál atu halo verifikasaun iha tinan 2019. Sekretáriu de Estadu para Assuntos dos Combatentes da Libertação Nacional, Gil da Costa Monteiro Uansuro, fó sai lia hirak ne'e hodi responde ba pergunta kona-ba dadus veteranus ne'ebé rejista iha tinan 2009, ne'ebé to'o ohin loron governu seidauk halo verifikasaun. Gil da Costa akresenta, maske tama iha prioridade Sekretáriu Estadu nian, maibé depende mós ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, wainhira hetan promulgasaun husi Prezidente Repúblika. Maske la esplika detalle montante orsamentu ba verifikasaun dadus veteranus, maibé governante ne'e informa katak totál dadus veteranus hamutuk 120.000 mak rejista ikus iha tinan 2009. Bainhira ne'e depende ba promulgasaun do orsamentu. Kuandu orsamentu promulga ona, ita halo planu ba verifikasaun. Agora, tau tiha ona prioridade ministériu nian iha 2019. Maibé, se prezidente la promulga osan, ha'u promete ba ita-boot sira dehan 2019, ha'u hela naran, ha'u bosok teen, ne'ebé ha'u lakohi. Verifikasaun ne'e komisáriu de'it ne'ebé toma konta munisípiu ne'e, iha komisáriu na'in 13 iha hela. I aleinde ida-ne'e mós estrutura rezisténsia ne'e hahú husi sub-rejiaun to'o tun ba zona, NUREP ho SELCOM sira iha Timor laran tomak ne'e iha. Ne'e modelu karik ita dehan agora estrutura munisípiu to'o aldeia ne'e iha hela hotu. Ne'ebé ita bá lori ita-nia ema sira-ne'e, koopera hamutuk ho komisáriu sira na'in 13 ne'ebé toma konta munisípiu 13 ne'e, halo verifikasaun ba dadus sira. Ema barak husu kona-ba, oh, veteranus falsu. Ha'u dehan veteranus la falsu. Veteranus ne'e iha duni. Iha ne'e mak Timor ukun-an. Maibé, ema ne'e mak falsifika dokumentus atu sai veteranus. Veteranus falsu iha ne'e la iha. Ema mak falsu, falsifika dokumentus. Ema falsifikadór, mas se ita-boot sira sé de'it mak hatene, halo favór, aprezenta, atu nune'e ita bele tuir prosesu legál, haruka ne'e ba kadeia. La'ós kestaun. Mas se ita haree tiha, mas ita la kontribui liuhusi prosesu legál, lalika mehi, dehan lia-loos atu mosu mai. Entretantu, dadus veteranus ne'ebé rejistu primeiru iha tinan 2003, hamutuk 74.000, no entre númeru ne'e, benefisiáriu hamutuk 27.000 mak simu ona pensaun husi Estadu. Napoleão Xavier, Batli Sarmento, GMN. EDTL sei buka tuir komunidade ne'ebé kontinua dada ahi ilegál. Diretór Jerál EDTL Virgílio Guterres hateten, iha prosesu buka tuir ne'e, mak kuandu hetan komunidade balun sei dada ahi ilegál, mak parte EDTL sei haruka multa tuir regra ne'ebé estabelese ona. I kona-ba sira ne'ebé halo ligasaun direta ou ita bolu dehan ligasaun ilegál, maski sira tau tiha ona kontadór. Ida-ne'e ha'u sente ke ami sei penaliza iha ikus mai, tanba sira-nia dadus hotu iha sistema. I, portantu, sira bele agora halo ligasaun direta, maibé to'o momentu ida ami sei prega multa ba sira, sira tenke selu multa, nune'e mós selu uzu ne'ebé loroloron, tuir kálkulu ami iha fórmula ida para atu bele narsa hodi fó sansaun ba sira. Depende iha regulamentu ne'ebé iha, orsida ida ne'ebé maka ita selu ba iha multa, nune'e mós kálkulu durante fulan hira nia laran maka nia halo bensa, nia halo bypass ou liga ilegál ne'e, ita konta iha ne'ebá, depois maka sei fó rezultadu ba nia atu benarsa, atu selu. Aleinde ne'e, diretór ne'e mós informa, durante tinan 2018, EDTL hatama ona reseita millaun 33 ba kofre Estadu liuhusi konsumidores ne'ebé sosa pulsa. Ita iha 2000 e tal konsumidores potensiais iha Dili ne'e, ne'ebé atu hatama osan ba reseitas, ne'e konsumidór boot. Se imajina ita instala hotu kontadór leitura automátika, ita sei hetan reseitas barak. I liuliu kona-ba reseitas ba tinan 2018 ne'e, ita hatama ona ba Caixa do Estado 33 milhões de dólares americanos. Ne'e signifika katak fulan ida ami hatama 2,7 milhões de dólares americanos. Se ida ba ohin ne'e, ha'u hatete ne'e maka ita instala hotu, ita bele dehan katak 3 a 4 milhões por mês ne'e ita bele hatama. Antes ne'e mós autoridade lokál Becora preokupa ho konsumidores ne'ebé balu sei kontinua uza ahi ilegál, no bainhira Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 aprova, sei sosa mákina kria sistema monitorizasaun, nune'e bele identifika di'ak liu konsumidores sira dada ahi ilegál no la uza pulsa. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, GMN. Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente ho ekipa sosializa Dekretu-Lei Ijiene no Orden Públiku númeru 33/2018 ba loja na'in sira iha Dili laran atu labele soe lixu arbiru no kria rasik lixu fatin. Sosializasaun ne'ebé hala'o iha Tersa loron 15 fulan ne'e, hahú iha área Audian Dili. Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente Demétrio Amaral tun direta hamutuk ho parte autoridade munisípiu Dili, hodi hala'o mós inspesaun ba loja na'in sira ne'ebé sempre soe lixu arbiru. Inspesaun ne'e realiza tanba tuir dadus ne'ebé Sekretaria Estadu Ambiente iha katak lixu ne'ebé iha barak liu prodús husi loja sira. Ita hatene katak loja sira, supermerkadu sira maka prodús lixu barak liu, i barak husi sira la iha kondisoens atu halo tratamentu lixu iha sira-nia loja rasik. Tanba ne'e ohin inspesaun ida-ne'e iha objetivu ida hodi sosializa katak dekretu-lei ijiene orden públiku ne'e tenke aplika, i ita presiza reforsa dekretu-lei ijiene orden públiku ne'e atu liuliu empreza sira, komersiante sira, loja sira, supermerkadu sira, atu tau sira-nia tong sampah tolu, hodi halo segregasaun de lixu, lixu plástiku, kaleen no besiat sira, surat-tahan no matérias orgánikas sira, hamutuk atu nune'e ajuda munisípiu de Dili ninia servisus rekolla de lixu, dadeer-saan mai rekolla karik, loja sira bele ajuda deskarga sira-nia lixu di'ak liu i bele asegura mós sira-nia negósiu. Aleinde ne'e, Administradór Postu Administrativu Na'in Feto, Tomás Alberto Braz hateten, hanesan autoridade lokál hola parte mós atu fó hanoin la'ós ba loja na'in de'it, maibé ba komunidade oinsá bele komprende kona-ba lei orden públiku atu nune'e bele redús lixu iha kapitál Dili. Atu implementa, tenke ser halo inspesaun, tenke ser halo motivasaun, tenke ser ita hanoin tiha uluk, populasaun sira hatene tiha ona, komprende tiha ona, prontu. Nasa, aí ita bele tau iha implementasaun. Entretantu, iha Dekretu-Lei Ijiene Orden Públiku hateten, kualkér sidadaun ne'ebé soe lixu arbiru sei hetan sansaun hahú husi multa dolar amerikanu 1 to'o 1000. Lolita Cabral, Dilma Suzeti, GMN. Padre Bonaventura Emanuel Satuan OFM hakotu iis iha loron 15 no haloot iha komunidade OFM Fatu Kahi Welaluhu Same iha loron 17 fulan ne'e. Padre Bonaventura Emanuel Satuan, OFM, ho idade 85, hanesan padre reformadu ne'ebé hela iha komunidade Labuan Bajo, Manggarai Norte, Indonézia. Antes ne'e Padre Bona servisu iha Timor hanesan vigáriu parokiál iha parókia Ala Same Manufahi iha tinan 2005. Foin lalais Padre Bona hala'o vizita iha komunidade OFM Fatukahi Same no hakotu iis iha komunidade refere. Misa funerál iha komunidade OFM Fatukahi Welaluhu iha loron 17 fulan ne'e, prezide husi Bispu Eméritu Bogor, Indonézia, Cosmas Michael Angkur, OFM. Partisipa iha misa funerál ne'e Bispu Dioseze Bogor, Indonézia, Pascalis Bruno Syukur, OFM, iha omilia hateten prezensa Padre Bona atu hala'o misaun Jesus Kristu nian no hadomi sarani Katólika iha Timor-Leste. Siapa yang dibawa oleh Pater Bona ini ke tanah Timor Leste ini? Siapa? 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 Yesus Kristus. Pasti kalau dia bangun dari petinya itu dan dia berdiri di tempat saya ini, mungkin dia akan mengatakan, "Saudara-saudara, jangan bicara banyak tentang saya. Dari kemarin kita bicara tentang dia, kan? Pater Bona, oh, dia pernah di sini. Pater Bona, dia memang sudah siapkan dirinya untuk kematian. Pater Bona punya cerita begini." Mungkin kalau dia bangun dari peti kecil itu, dia akan berkata kepada kita sekalian, "Saudara-saudara, Bapak Uskup, para Fransiskan, janganlah bicara banyak tentang saya. Bicaralah tentang Yesus Kristus. Karena saya hadir di tanah Timor Leste ini karena Kristus." Prezidente Fundasaun Fransiskanu Asisi Nicolau José Florentino, OFM, sente lakon bibi-atan di'ak ne'ebé durante tinan 23 hala'o misaun iha Timor hodi haklaken Jesus nia liafuan di'ak ba sarani sira. 23 tahun terakhir dia abdikan di negeri ini. Dan Kristus yang dibawa itu membuat dia tercetak di dalam hati setiap umat di sini dan juga dia di dalam umat di dalam hatinya. Ada cinta timbal balik, kasih timbal balik yang membuat dia tidak bisa melupakan negeri ini. Família husi Flores, Indonézia mós sente lakon Padre Bona no deside halot mate-isin iha Welaluhu, tanba haree ba domin ne'ebé boot husi família boot hamutuk ho Fundasaun Fransiskanu Asisi iha Timor. Dia dikuburkan di sini. Kami keluarga dengan rela hati, ya, untuk menyerahkan itu semua kepada keputusan Ordo Fransiskan, ya, seluruh keluarga besar dari Manggarai, ya, menerima ini, dan mudah-mudahan dengan dikuburkan di sini menjadi bukti sejarah atau kegiatan misionaris OFM di tanah Timor ini. Partisipa iha serimónia fúnebre ne'e Prezidente Parlamentu Nasionál Araun Noe, komunidade fransiskanu, relijiozu, relijioza no sarani katóliku iha Welaluhu, Same, Manufahi. Padre Bona moris iha Nara Rekas, Manggarai, Flores, Indonézia, iha loron 6 fulan Outubru tinan 1933, no hala'o misaun iha Timor-Leste iha loron 24 fulan Dezembru tinan 1992. Lolita Cabral, Lamberto da Silva, GMN. Kuarta-feira semana ne'e turista 1000 resin husi nasaun oin-oin to'o iha Dili atu vizita direta fatin turizmu no istóriku iha Timor-Leste. Turista sira-ne'e husi Austrália to'o Portu Dili ho kruzeiru Maasdam tuku 7 dadeer ho objetivu atu halo vizita ba fatin turizmu no istóriku iha Dili laran, inklui munisípiu Likisá ho Ermera. Diretór Jerál Ministériu Turizmu, José Quintas, hatete, vizita turista hirak-ne'e hanesan sinál di'ak ba Timor-Leste, tanba vizita refere ba dala rua ona. Nune'e atu fasilita di'ak liu viajen turista sira-nian durante iha Timor, maka Ministériu Turizmu sei servisu hamutuk ho parte kompetente hodi hadi'a kondisaun iha Portu Dili, atu nune'e turista sira bele konfortavel ho infraestrutura Portu Dili. Ohin ne'e sa'e fali ba 1107. Ne'e signifika katak nia númeru komesa sa'e, ne'e sinál ida ke di'ak, di'ak tebetebes, ne'e maka ha'u sente saida mak ita presiza hadi'a maka ha'u ko'alia dala barak ona, liuliu kona-ba ita-nia infraestrutura bázika sira-ne'e, liuliu mak sintina. Ne'ebé ita iha ona terminál pasajeiru nian iha Portu Dili, tempu Indonézia nian, ha'u sente osan sira be tama, tama liuhusi vistu buat sira-ne'e, ita bele gasta uitoan took ba iha reabilitasaun, liuliu sintina sira-ne'e, bee sira-ne'e, para pasajeiru sira mai sente hanesan konfortavel uitoan, tanba agora daudaun ne'e sintina mós la iha. Ne'ebé ha'u sente ba oin, ami sei halo koordenasaun nafatin ho Autoridade Portu Dili, ami fó apoiu másimu ba Autoridade Portu Dili para oinsá bele halo reabilitasaun ba iha terminál ida liuliu kona-ba pasajeiru nian, tanba ami mós rona informasaun, sira mós tau ona orsamentu uitoan ba iha terminál ne'e para oinsá liuliu fasilita atu reabilita sintina sira-ne'e. Entretantu, Michael Bernstein, turista husi nasaun Israel, hatete, nia foin primeira vez mai Timor. Wainhira to'o iha Timor, nia haree Timor hanesan illa ne'ebé bonita tebes, tanba atrai tebes nia atu bele hatene di'ak liu Timor nia fatin turizmu. So we started internet, Google, to try and see what we could find about East Timor. Ami hahú hatene Timor liuhusi internet, hodi buka tuir kona-ba Timor. No ami-nia vizita grupu ne'e durante oras 7 nia laran. Importante maka depois remata ami-nia vizita, ami sei hatene di'ak liután kona-ba Timor. Timor, but I'm sure by the time we leave, we'll know a lot more. Turista sira-ne'e iha tempu oras 7 nia laran hodi hala'o sira-nia misaun vizita ba fatin turizmu no istóriku. Antes ne'e, iha loron 8 fulan Janeiru tinan 2019, turista hamutuk 300 mak hala'o ona vizita mai Timor ho ró kruzeiru Seabourn Sojourn husi Darwin, Austrália. Lolita Cabral, Dilma Suzeti, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira. Ita hasoru malu fila fali semana oin. Adeus.